musafirenge. Ilahije amare mangle pejgambereske. Džanen, keda da ka ovel tumen nesavi dukh, anen salavati e Muhammedeske, sallallahu alejhi ve sellem, te šaj odija dukh ki dunjaja te ačhol, a ko ahireti, keda ka dikhel tumen o Muhammed alejhi selam, te bistren ki tumari dukh, a ka dikhel tumen tegani, samo ako angjen leske salavati ki akaja dunjaja. اللهم صل على سيدنا أشرف الأنبياء والمرسلين، حضرت محمد مصطفى ابن عبد الله ابن عبد المطلب، صلى الله عليه وسلم. Hey! Ko dola bare rajkja, te oven saste, korkori pe man učhargja, pakjargjum man ko kalipa, o rajkja kerava dive. Ko dola bare rajkja, korkori pe man učhargja, pakjargjum man ko kalipa, o rajkja kerava dive. Ah, mo vilo, mo vilo, dukha odaj miro vilo, ja Resulallah, te oven saste, Allah mangava, ravindar te avav tute. Ah, mo vilo, ah, mo vilo, dukhav taj miro vilo, ja Resulallah, mangava, standar te avav tute. Hej, Allah, hej. Sa e ašikonge so mangena pire mangle pejgambere sallallahu alejhi ve sellem. Hej! Aman, aman. Eke akate dukhalva, tute aljum te rovav man, pakjar mi dukh te lafeja. Ej, bičhaldo rahmeteja. Eke akate Drom te angja man dži tute kato kaburi te rovav me, koj te dikhel te vakerel bizi gadi mukhena le. Drom te angja man dži tute kato kaburi te rovav me, koj te dikhel te vakerel bizi gadi mukhena le. Ah, mo vilo, ah, ma vilo, dukhavno i miro vilo, ja Resulallah, mangava rovindar te avav tute. Ah, mo vilo, ah, mo vilo, dukhavno i miro vilo, ja Resulallah, mangava. Prstandar te avav tute. A svako jakha lengere selame asa kerele. Ko džumaja karadi e čorore selami. A svako jakha lengere selame asa kerele. Ko džumaja karadi e čorore selami. Džuma dive dovaja ke vakti alo, ezaneske o drom tano, džamija ke selami sarenge so ale. Mubarek o džuma te ovel. Džuma dive dovaja ke vakti alo, ezaneske o drom tano, džamija ke selami sarenge so ale. Mubarek o džuma te ovel. Hadžiluka čorolenge, bajrami muslimanenge, sultani sa e divenge, afi roden gunahenge. Hadžiluka čorolenge, bajrami muslimanenge, sultani sa e divenge, afi roden gunahenge. Džuma dive dovaja ke vakti alo, ezaneske o drom tano, džamija ke selami sarenge so ale. Mubarek o džuma te ovel. Džuma dive dovaja ke vakti alo, ezaneske o drom tano, džamija ke selami sarenge so ale. Mubarek o džuma te ovel. Selami sarenge so ale. Mubarek. tero džuma te ove. O dive mašallah dive, aj jekh nikjahi, salavati jekh selami ko mo Resuli. O dive mašallah dive, aj jekh nikjahi, salavati jekh selami ko mo Resuli. O dive mašallah dive, aj jekh nikjahi, salavati jekh selami ko mo Resuli. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive subhanallah, ya Allah, ya Allah. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, šužo dive mašallah, ya Allah. Ajde, kamera, samo e ternege. Hej, Allah, hej, Allah, hej. O dive mašallah dive, aj jekh nikjahi, salavati jekh selami ko mo Resuli. O dive mašallah dive, aj jekh nikjahi, salavati jekh selami ko mo Resuli. O dive mašallah dive, aj jekh nikjahi, salavati jekh selami ko mo Resuli. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive subhanallah, samo e ternege, hej. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, šužo dive mašallah, ya Allah, ya Allah, hej. Allah, hej. So amare pašutne ke dive siem, ko akava šužo dive amare čhavenge. So amare pašutne ke dive siem, ko akava šužo dive amare čhavenge. So amare pašutne ke dive siem, ko akava šužo dive, akana šuže ternege. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive subhanallah, ya Allah, ya Allah. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, šužo dive mašallah, ya Allah, sa. Sa amare o pašutne ke dive siem, ko akava šužo dive amare čhavenge, nikjahi keraja, ya Resulallah. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive subhanallah, ya Allah, ya Allah. Allah, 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 Ömrün bitermiş bir alemiye, akıl yeter mi sır alemiye? Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Koj ka vakerel o Allahi jekh, sa o bukja ka oven leske favde. Koj ka vakerel o Allahi jekh, sa o bukja ka oven leske favde. Sa o maripe perela leske, sare te phena Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Samo e terenge. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ajde, Kamerun. Hej! Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo ternipe. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo ternipe. Te berša si kate nakhle, dikh jekh dro tu pali tute. Te berša si kate nakhle, dikh jekh dro tu pali tute. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo ternipe. Sa nakhla sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo ternipe. Aman, aman, ja Resulallah. Ajde akana, sledinela jekh islamsko ceremonija. Inšallah, e ternen ka khuven ko nikjahi. Pa ka zamolinav tumen sarine te bešen ko tumare thana, te šaj te dikha odija šuži islamsko atmosfera. Vikinaja e hodža, e Elvire, te šaj te irel po than, te venčinel amare ternen. Bujrum, hodža. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hamdi te kera bašo Allahi Azze ve Dželle, kova so dengja tumen šaj sarin te dodžaren akava dive tumare čhavenge. Hamdi bašo Allahi Azze ve Dželle, kova so kergja nasibi ko asavko način te odbeležina akava olengoro khuiba ko brako. Se akava i talo jekh taro najvažna bukja ko životo e ternengoro. Akatar počinola olengoro dživdipa sar ka džal angle. Sekoj jekh buti koja soj tali počimi ke Allaheskoro anav, late isi hajri. Hem adaleske amari dovaja ko Allahi Azze ve Dželle, ka ovol o Allahi te mukhel po rahmeti upral olende. Inšallah, segat sloga te ovol len, hem sekad mangipe te ovel maškar olende. Ka vakera jekh hadisi taro pejgamberi alejhi selam. A tu mo phral šun. O pejgamberi alejhi selam vakerola štar bukja ženinena jekhe džuvlja. I prvo buti o lakiri familija. I dujto buti o lakoro šužipa. I triti o lakoro barvalipa. A i štarto i tali o lakoro dini, o islami. O pejgamberi alejhi selam vakerola birin o štarto, o islam. Te bi šaj ovea rahati ko tiro dživdipa. Džan deka biringjan halali romni sebepea so i tani tari islamsko familija, hem barili ko asavko islamsko duho. Sebepi so sigurno oj džanola o hako premali piro rom. A tu da sar murš mora te džane tiro hako sar i talo premalo late. Ka vakerav tuke jekh nasihati. O pejgamberi alejhi selam ka vakerol i džuvli kerdi, stvorimi tali taro rebro e Ademeskoro. A o rebro talo bango. Vakerola ma probin te isprajne le se ka phagel. Adaleske idnina, ma de Devla, neka te sine tumen nesavo košima, nesavo nedorazbiranje maškari tumende, lafeja rešinela pe. Rešinela pe po phurenca. Amen terne sem hem džanaja sar i nervoza ko momenti hem te kera nesavi bela. Ama odova nane taro islami. Odova nane praksa taro amaro manglo pejgamberi alejhi selam. I holi i tali jekh minuti. A tiro dživdipe la i talo celo veko. Adaleske arakh odova o Allahi so dela tut. E isto važinela kava e bojrake da, i bori da trebela te ovel premali piro rom. O Allahi stvoringja agjaar e džuvlja hem e murše te bi jekh jekhe pherena. Ama o Allahi sikagja amen ko Kur'ani kaj e džuvljakoro deredže i talo jekh tele, jekh po tele. Ama na sebepi so trebela te ugnetinela, te marela, te khuvela, te brkinela, na. Sebepi so amen siem murša, hem mora te ova lake piko, mora te arakha la. Oj tali adaja so dikhjola e familija, a tu sian adava so aneja ko kher. Adaleske sekad mora te ovel tumen sloga, hem sekad mora te ovel tumen lafikeriba maškari tumende. Džan jekh buti. Ako na kergjan tire romnjaja, ili pa tiri romni lafi tuja baši sekoj jekh buti, džan deka sekad ka ovel tumen košibe. Sa so isi tumen keren lafi. Ma mukhen o bukja bašo vreme, bašo vakti. Aj muk akana, na. Beš aker te romnja ili tiri romni tut, hem vakeren so jekh jekhe mučinela. Agjaar ka rešinel pe. Ma mislin kaj ka rešine cidindor, našindor, agjaar na rešinela pe o problemi. Adaleske amen avdive akava nikjahi počinaja le ke Allaheskoro anav. Hem sekad kaj talo andimo e Allaheskoro anav, a te talo o rahmeti e Allaheskoro. Ov kovlo premali ti romni, hem sekad ov laja ko šukar. A isto, i bori da trebela te ovel kovli prema tute, hem sekad ko šukar. Hem agjaar ka arakhen i sloga e Allaheskeri maškari tumende. Bašo jekh nikjahi kova so khuvena o terne, potrebno amenge staratelja, so vakeraja vekilija. Odova i talo taro džamutro o dad, hem tari bori o dad. Ola i tale o vekilija kova so predstavinena pire evladen. Najnormalno, sekova jekh roditeli predstavinela pire čhave ko najšukar svetlo. Hem adaleske da ola i tale o vekilija ko akava nikjahi. Hem mora amen šahidija, svedokija, kova so ka svedočinen akava nikjahi so keraja le amen erat ke Allaheskoro anav. Se ma de Devla, tajsa. Te isi problemi maškar o terne. Hem našti rešinena le nisar. Onda propis e Kur'aneskoro i talo, te kheden pe odola džene so sine ko nikjahi, hem odova hodža so venčingja len, hem te dikhen te rešinen e Kur'aneja, ako našti ola arakhle zaedničko lafi. Adaleske but i važno koj talo o vekili, koj talo o šahidi, hem koj talo o imami ko tumaro nikjahi. Ko nikjahi dela pe mehri, venčan dar, o poklon so trebela te del pe jekhe bojrake. Ma de Devla, o mehri i talo buti kova so i bori lela le. Hem ma de Devla, ako tu e bojra brkinea la taro kher, oj lola sa adava so tu lake dea le sar poklon. Te bi šaj opstaninela najhari 40 dive. A te bi i bori džala peske korkori, ke piri slobodno volja, vakerela me mukhava tu, onda sa so dela pe bojrake sar poklon, sar mehri, oj mukhola sa ko adava kher hem džala peske. Ama o Allahi nikad ma te anel ko adava, amen samo vakeraja o propis savo sar i talo e Kur'aneskoro. Ernes. Avdive inšallah khuvea ko nikahi e Allaheskere anavea. Tiro vekili talo o Bedžeti. O Bedžeti akate li talo? Tu sian, kako? Hajrle, inšallah neka ovel tuke, inšallah veko neka keren. A tari džuvljani rik Abedini. Agjaar sian tu, kako? O Devel inšallah nek mukhel po rahmeti ta upral tute hem inšallah nek ovel tumenge hajrlija. Isi jekh butiki tute, so o Allahi vakerela nesave manušen ka pendžarel len taro muj. Ko tiro muj dikhjola pe jekh nuri, jekh smirenost ki ti duša. Me mislinava deka tu na džanea te holjane. Tu deka sekad sian kovlo. Prvo puti dikhava tu, hem prvo puti odova zabeležingjum le ki tute. Hem me mislinava deka i odova agjaar. Inšallah, o Allahi Azze ve Dželle sekad agjaar te ikerol tu. Hem inšallah tumen sar roditelja akale ternengere, ka ovel lenge piko maškar olende, se terne ponekad grešinena, ponekad džanena nesavo lafi te vakeren, ili pa maškari peste te grešinen. Tumen sien akate o pophure, te bi šaj ikavena len ko selamet. Tari muršani rik, taro Ernesi, Ernes Mehmet, svedoko i talo o Rasim Bajram, akate li talo? Tu sian, kako? Evo. Hem tari džuvljani rik, Nešat Ahmeti. Tu sian, mo phral. Dobre. Pred te khuva ko nikahi te puča tumen, dali akale ternen te nane len nesavo garavdo nijeti ola so khuvena ko nikahi? Ili lena pe sebepi so mangena pe? Nane len nesavo garavdo nijeti maškari peste? Na. Nane nesavi rodinsko vrska maškari peste? Na. Na pile čuči tari jekh daj? Akava i talo pravilo so pučola pe ko nikahi. Sigurno kergjen lafi bašo mehri, o poklon so i talo e džuvljakoro. Adava mora te vakera le ko javnost, hem mora odova te zapišina le, te bi šaj džanena hem o manuša, hem adava te ovel zapišimo. Pred te počina o nikahi, me bi dava o lafi ko kako, ko Abedini. Alen, samo hari namalini muzika. Nane. Džanea kaj? Taro telefoni te nama samo hari. Kako Abedin, ka da tute o lafi, tu sar vekili tire čhijakoro, te predstavine te čhija, te vakere amenge baši tiro evladi poveke. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Sallallahu alejhi ve sellem. Miri čhaj isi jekh so šunla dades, daja, so poštuizla. Lakoro ahlako si but baro. Lakoro ahlako si but baro, so poštuizla celo familija. Koda si najvažno mange. Taj misija ka poštuil em sauren, sar poštuizla amen, em ka poštuil pere romeskere familija. Akana miri čhaj, moro džamutro, ka ovel sar moro evlaci, miri čhaj, ka ovel sar lengoro evlaci. Amen, sam esnafja manuša, taj sledija sam amare pejgamberes, sallallahu alejhi ve sellem, sar ov so kerla, savo ahlako si les, amen, inšallah, ka ovel amen kidja. Taj inšallah, o Allah dželle šanuhu ka del len jekh baht, jekh srekja, jekh napredija, jekh lačho ahlako so ka ovel len, taj so ka ovel len sabri. O sabri te si tumen ka džan but anglal. Ama na anglal ki dunja, anglal ko Allah, prvo ko Allah. Tumaro sabri si but baro, te šaj te izdržien. Se saure na kicam koda, mora te ol tumen sabri, te mangasa te ovas najpaše ko Allah. Amare lačhe ahlakosa, te asas, ole jekh lačho lafi te vakeras sa amare misaferenge so ale katka, nek oven saste, neka del len o Del dženetsi Ferdaus, sallallahu alejhi ve sellem. Sa so misijava mange o lačhipe, inšallah lenge panda polačhes, se me sledijava moro pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Amen but mangasa les. Ov amenge keras kaka životo sa akana te ovas katka amen lesa, te sledijas les, so šaj keras sa so mangasa. Ama te si tumen hateri e Devleskero, hateri e pejgambereskoro, mora te trpien sa so avla. Te mangna te ovas saore, inšallah, lačhe muslimanja te ovas, na te ovas nevernikoja. Se manuš neverniko so ma šaj ovel. A muslimani vala but vreme te ovas amare familijake, amare manušenge sa so si amen katka. Sa o bilo manuš nek ovel. Amen sam primer katar amaro pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Oven saste, oven saste. O pejgamberi alejhi selam koga dingja pire čhija Hazreti Alijaske, vakergja leske: Ja Ali, me na dava tu me čhija, me dava tut kotor mandar. Pa adaleske pazin sar ponašinea tu laja. Hem pošužo nasihati taro dad na dela niko javer. Ako sijum me akate hem šaj te vakerav bilo so. Ama o najšukar nasihati tano tuse na adava so dea, sebepi so tu odova osetinea le hem vakerea le. Šungjem but pofalna lafija e Bujrake hem bi pučava tu, soske mora odova javno te pučel pe, so i tano dogovorimo ko nikjahi sar mehri, ili pa so rodea tu tari muršani rig sar mehri, sar poklon e Bujrake. Samo pred te vakera adava, ka da, ja, dobro. Pred te vakera adava, samo ka da o lafi ko kako da, ko Bedžeti agjaar, te šuna nekobor lafija taro amaro džamutro da. Bujrum. Bismillah. Bismillah, e Allaheskere anavea. E Allaheskere anavea, ov i tano but poznato, mislinava ki Šutka sar mo čhavo. Ov kherela but šužo fudbali da. Škola isi le završimo, ov da džanela o din islamijeti. Znači, bi ka zamolina e Allahe sar so vakerda o hadžija, te potrudinen pe te keren o dini, te potrudinen pe te džan ko džamije, te potrudinen pe te keren šukar životo islamsko. E Allaheskere anavea, inšallah, vekone ka keren. Amin. So i tano o mehri e Bujrakoro, šaj li te šuna? Da, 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 okej. Samo čisto, ono. Znači, o mehri e Bujrakoro. Ja, dobro. Amen samo mora te puča čisto onaka, bašo javnost hem sar propis e Kuraneskoro. Znači, e Bujrake dela pe sar venčan dar, poklon, mehri, nakit, bašo akava nikjahi. Tumen odova prifatinena? Dobro. Inšallah ko hajri neka ovel tumenge. Koga već dogovorimo i tano o mehri, kova so dela o murš e Bujrake, ačhola samo akana amen te puča e ternen. Bi pučava prvo amare Bujra e Sibela, sebepi sar alo o islam, vazdingja e džuvljakoro deredže, se pred te avel sine o islam, i džuvli na sine odobor cenimi. Pa adaleske me erat prvo bi pučava e Sibela. Sibel Džemaili. Allaheskere izinea, pejgambereskere sunnetea, Imam Azam Ebu Hanifaskere idžtihadea, dali prifatinea o Ernes Mehmet te ovel toro halali rom, sar ki akaja dunjaja, agjaar ko ahireti te šuna? Va. Iako na šungjem ništo, ama o šerijati pučela trin drom. Ka puča tut panda duj puti, inšallah. Ja, dobro, na džanava halen maro, maro halen, agjaar, agjaar. Sien ko stres, ki panika. Sibel Džemaili. Allaheskere izinea, pejgambereskere sunnetea, Imam Azam Ebu Hanifaskere idžtihadea, dali prifatinea o Ernes Mehmet te ovel toro halali rom, sar ki akaja dunjaja, agjaar ko ahireti te šuna? Va. Mašallah. Sibel Džemaili. Allaheskere izinea, pejgambereskere sunnetea, Imam Azam Ebu Hanifaskere idžtihadea, dali prifatinea o Ernes Mehmet te ovel toro halali rom, sar ki akaja dunjaja, agjaar ko ahireti te šuna? Oja. Šaj jekh aplauz. Tari džuvljani rig dengja dževapi deka prifatinela e Ernese te ovel olakoro halali rom, sar ki akaja dunjaja hem ko ahireti. O vekilija hem o šahidija, Abedin Džemaili, Nešat Ahmeti, Bedžet Mehmet hem Rasim Bajram, dali tumen sien šahidija bašo dendo lafi amare bojrakoro? Prvo ka puča i muršani lig, dali tumen sien svedokija? Oja, svedoko sijum. Oja, oja. Va. Va, va, va. O džamutro sa ki sik kerola, adžikela te pučav le pobrzo. Ka pučav tu pohari. Ma dara, akate i bori. Edva adžikela to čho te pučav le. Lela so mikrofoni so pobrzo. Ernes Mehmet. Allaheskere izinea, pejgambereskere sunnetea, Imam Azam Ebu Hanifaskere idžtihadea, dali prifatinea i Sibel Džemaili te ovel tiri halalica sar ki akaja dunjaja, agjaar ko ahireti te šuna? Oja. Na, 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 mangela la poveke o džamutra, adaleske. Ernes Mehmet, Allaheskere izinea, pejgambereskere sunnetea, Imam Azam Ebu Hanifaskere idžtihadea, dali prifatinea i Sibel Džemaili te ovel tiri halalica sar ki akaja dunjaja, agjaar ko ahireti te šuna? Oui. Mašallah. Ernes Mehmet, Allaheskere izinea, pejgambereskere sunnetea, Imam Azam Ebu Hanifaskere idžtihadea, dali prifatinea i Sibel Džemaili te ovel tiri halalica sar ki akaja dunjaja, agjaar ko ahireti te šuna? Va. Mašallah. Mašallah. Dobingjem dževapi. Tari muršani da rig dobingjem dževapi, hem i muršani da strana prifatingja, hem sar vekilija, hem šahidija, Bedžet Mehmet, Rasim Bajram, Abedin Džemaili, Nešat Ahmeti, dali tumen svedočinena deka o džamutro prifatingja amare bojra te ovel oleskiri halalica hem ki akaja dunjaja hem ko ahireti? Va. Va. Akal. Oja. O vekilija taj o šahidija svedočinena deka o džamutro da prifatingja e Sibela te ovel oleskiri halalica. Hem me da sar imami ko akava nikjahi sijum šahidi deka o sol duj riga prifatingje jekh jekhe. Hem deka taro mangipa lena pe, deka nae len nisavo garavdo nijeti maškari olende. Ka kera samo duvaja ko Allahi Azze ve Dželle te mukhel po rahmeti upral olende, sekad te arakhel len, mangipe upral olende te mukhel, sloga upral olende te mukhel. Inšallah te del len hajrlija porodo kova so ka dikhen olendar hajri ola, hem kova so inšallah o Allah Dželle Šanuhu ka ovel zadovolno olendar. Ajde, lalo, te čitine te phraleske Kurani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركات دعاء الشريف، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ja Rabbi Devla, vazdingjem amare vasta upre, hem rodaja tire nurestar te nurlandine akava nikjahi so kergjem le ko to anav. Ja Rabbel Alemin, muk to rahmeti upral olende, muk tiro mangipa upral olende, muk tiri sloga upral olende, ja Rabbel Alemin. Inšallah, hajrlija porodo te ovel olen kola so ola ka oven zadovolno olendar, hem kova so tu, ja Rabbi, ka ove zadovolno olendar. Ja Rabbel Alemin, molinaja tu, inšallah, te den len mangipe hem sloga, sar so dengjan amare dade Hazreti Ademe alejhi selam, hem e Hazreti Havva radijallahu anha. Ja Rabbel Alemin, molinaja tu, inšallah, te den len mangipe hem sloga, sar so dengjan Hazreti Alija radijallahu anhum, hem e Hazreti Fatima radijallahu anha. Ja Rabbel Alemin, molinaja tu, inšallah, te den len mangipe hem sloga, sar so dengjan amare mangle pejgambere Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem, hem e Hatidže radijallahu anha. Ja Rabbel Alemin, inšallah, akava nikjahi so kergjem le ko to anav, kabuli ker. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوة، استجيب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Inšallah, hajrlija neka ovel tumenge. Samo e ternenge, neka ovel ko hajri olengiri frandin. O Allah dželle šanuhu neka del len muhabeti, hem but vakti te oven zajedno, niked te na olavgjoven, ja Rabbel alemin. Hej! Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Mo vi la tuke kurbani, ja Habiballah. Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Mo vi la tuke kurbani, ja Habiballah. Hej! Uravgja pi džuba, oko po duma, kapa kher kuvela, pravela udar. Medijake, e Ajšake, selami dela. Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Mo vi la tuke kurbani, ja Habiballah. Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Mo vi la tuke kurbani, ja Habiballah. Znači, akale jaja, i grupka Ameron, hem amaro phralo Nedžipi, bahteraja i prandin e ternengiri, e Sibelake taj e Ernesteske, a ko jekh amare phraleske, e Abedineske, hem e Gjutenake, bahteraja e džamutre, isto agjaar e Henamikonge da, bahteraja e Bojra, o Allah neka del len sekova hajri, ja Rabbel alemin. Ajde, Kamerun, samo amare phraleske, e Abedineske. Haj! Aman, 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 aman. Ja Resulallah. Akava vilo kurbani te ovel ko to drom, ja Resulallah. So ka dikhen tumen oleskoro kher, kher pičestar kerda, sine le kaštuno udar, tele ki phuv na sine le jekh kimi. Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Mo vi la tuke kurbani. Selam alejkum, lalo, dikhaja amen tajsa. Hej! Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Mo vi la tuke kurbani, ja Habib. Samo akale sultaneske. Hej! Ajde, Nedžip. Hej! Amaro pejgamberi alejhi selam arman na dengja pe ummeteske. Ov angleder te merel, angleder te mukhel akaja dunjaja, trin drom vakergja: Ummeti, ummeti, so ka ovel me ummeteja, vakergja. Akava vilo ko to drom kurbani te ovel, ja Resulallah. Akava vi la kurbani, ja Resulallah. Mo vi la tuke kurbani, ja Habiballah. Akava vi Medine'ye varamadım. Gül kokusun aramadım. Medine'ye varamadım. Gül kokusun aramadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Medine'ye varamadım, gül kokusun aramadım. džemati muslimin. Akale ljajaja, mangaja ko krajo panda jekh drom te selami kera tumen. Te manga tumenge sa najšukar ko dživdipa. Šefati Resuleskoro te resel amen sarinen. Panda jekh drom bahtaraja e ternenge akaja šuži prandin. Mangaja te kera jekh dovaja ko Allah dželle šanuhu. Sar so kergjen agjaar tumen, tumare evladenge, te keren sarine. Ko than te vikina e šejtane, lanetullahi alejh, amen e rat vikingjam e Allahe hem e melekon. Ko than te da alkohol, amen avdive, elhamdulillah, pilam pani, ama palem sijam bahtale, palem sijam lošale. Amen e rat, ko than te kera merako javerengoro, kergjam o merako e Allaheskoro dželle šanuhu. Pa odoleske molinava tumen te keren amenge halali ako nešto grešingjam, hem nadinava kaj akaja tradicija ka ačhol ko Roma o terne te prandinen pe Kurane, ja Rabbel alemin. Amendar, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hey! Selami sona dengjum.